Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya oha tabi sama lemai bala menyadi peninga semua nya iya nyu silau lemai deh nyudah bemunyi ga indu ngingit enti kitai da ulu sungai baka aku da menyadi siga anak orang ulu sungai haha raung nyuka beketebung pia mega sida empelawa nyuka belanda tama ungkap ko reti nya tadi reti nya lemai meh nya menyadi au nyuka bemunyi da indu ngingit. Nya alai. Ngenang ke nya tadi tu baka ne ari pagi tadi nyentuk ke lemai tu tusun ke 21 aku begulai enggau kita ba ensera Kayau Janan enggau Lang Layung tu ke ujung ke agi. Selamat gawa ngagai bala kita ke gawa malam baru ka bekejang kini. Selamat pulai ngagai bala kita ke baru udah pulai gawa. Hah ngarap ke lantang aram kitai beperindang. Ke sekali tu menyadi nerus ke ensera tu. Bah. Nya alai sida ke datai da pendai semua utai udah diatur. Jaku nyebur sebayan ke madah ke sida iya kukuk manuk keterubah sida iya segi nachah ke rumah panjai. Nya alai sepengudah nyebur sebayan ke mekat jaku munyi nya dia dendu benang mas lalu bejaku ngagai iya. Aka. Aku pelaba aku lalu mupuk nyingkang ke langkau umai laban nemu dih reti utai ku aku. Pia da ko endu Benang Mas bejaku. Nyadi uhh utai bukai nya uhh enda ngawa nemu kita ngatur. Aku mupuk ke langkau umai enggai kabung enggau indai iya kelanjur pejalai. Laban seduai baban enda nemu reti, enda nemu kuing tusah agi. Pia ku endu Benang Mas bejaku ngagai Nyabur Sebayan. Sigi amat menyadi peninga semua laban Abong enggau indai iya napat ke langkau umai. Nitih ke jaku orang ke dujung tanju bilik madah ke munyi nya. Nya alai tekala nya iya ke bejaku lalu tekala nya mega endu Benang Mas mupuk. Nguing ke tubuh diri empu ngena chara lesap chara ajih laban iya kenang baka ini iya peminta ari ada kelia. Indah enda baka Kumang darai nya ari menua Panggau Libau tauka asal ari Gelong Batu Nakong nyengit nyingung nyimban Rabang. Nya alai lebuh maya endu Benang Mas udah ninggalka sida nyabur sebayan dia da Uncha mega lalu bejaku. Ngagai sida iya. Beketu ketu bala menyadi aku Igat anak. Nyadi kitai tu bebagi bebagi endur. Nyadi ngagai seduai di uchu duai di anang kulu kili seduai di begulai nang tari tengah nachah ke munsuh. Pia ku Uncha bejaku ngagai Unchat seduai iya Jubin. Nya alai dipunggung Jubin menyadi endang segi bisi duku iya empu. Iya ngena iya ngena duku emparan Raja Naga Tasik. Nya dikena iya. Ilang sinu kasih enggi Raja Naga Tasik suba kala desua ke ngagai iya kena iya belelang kenu ku jaku ngagai lubang ribut. Haa. Nyadi nguncat duku ke diberi Kumang. Kelia kala iya diberi Kumang duku. Sigi semampai dipunggung iya. Reti nya tadi duku iya enda sengapa diberi ini iya ari menua Panggau Libau. Entah. Enda nemu meh tang nya kala kena iya bedengah. Haa pama uncat tu anang macham. Aku geli ati ngenang ke uncat enggau enggau tanya suba neh lebuh sida ngetan ke batal umbai menyadi. Ke manching Manching bedil bala sida anak ke chukak bulu landak neh aaa Bujang Sandau suba. Nyu basah utai nya nyunggai nyadi meletup bedil sida nya depanching ai ke mei. Seduai umpang ni ngaruk diri empu nyu baka nyumbuh datas pekayu. Nya alai seduai enda tau ninggal ke endur bukai. Seduai nachah ke orang ari tengah. Sepi seduai di nya. Gasak kaki duai di uncha. Au aki nadai ngawa da tengah tau. Huh. Nyamai agi da tengah la ke mayuh agi bepupuh lama agi memayuh orang ke dengah. Empu. Ngumba seduai dua. Nya alai baka nya ga jaku Unching tu uhh Uncha tu tadi madah ngagai Janan. Janan seduai diigat Bujang Lang enda tau beserara. Seduai di muak ke ari ulu. Pia deka Uncha bejaku. Baka nya mega Lang Layung seduai di Unching enda tau beserara seduai mua ari ili. Pia ku jaku. Nya alai ke ingat ke menyadi au Janan enggau Bujang Lang muak ari ulu. Unching enggau Lang Layung muak ke ari ili. Nya. Nya meh junau semalau lemai. Iya enda ga jugau menyadi bisi ke maya iya ke bejaku iya nanya dini endo aku udah ka pia deh ku iya. Nyadi di adi pengawa di ukai aku arap tauka enda arap tang ketegal aku arap meh dah di ngembuan ilang pesaka tuai. Tak nindur dia enu tabu bala bala munsuh enti iya mayuh tekia medi nempalung nikau kediri empu. Nya. Tuyu guncha tu ngayah ke junau. Anang ngiga orang ke mimit adi. Dini enu mayuh kia deh nikau kediri empu. Enda kitai kenachah ke orang ke nyuh ribu di menua Raja Geru. Tik menua tu ni nyedia. Huh. Sirat kitai enda tebuka ti ditarit ke sida iya. Pia ku Encha bejaku. Aah. Au ga. Tebarang penyamai ati aku mah. Aa baka nya mah. Huh. Nya alai. Dia daun cha lalu merening ngagai nyabur sebayan. Nyadi di dom aku enda nemu ngatur di. Tebar aku di medi. Nyadi aku tu laban duku aku sigi nadai. Ditu aku dipendai nganti kita. Pia ku Encha bejaku meda ke terimpu dep pendai ngenti sida nya. Kuring mata Junau mening ngagai Uncha aka sida iya nya amat uhh enda entu tak betul bagi entang nya. Iya ke balat bepantap iya ke orang ke munyi ku aku minta ampun ku menyadi au enti aku nginjau ditu. Huh Superman. Ba nama nya baka nya daka pia ku Unching. Kami asuh dia bepantap dia enda bepantap. Ya kati ku deh. Aku nganti dep pendai ditu. Ti bala munsuh bisi rarat ke baruh aku menyapu nya teku rendam ni barang ku aku. Sigi bisi aki tu ke sida nya rari. Teni pemayuh ku ngumpul da pendai ditu. Nya amat ke nya. Betul jaku encha. Nadai nya bangat nalah kita datas din dah. Pia du ku iya bejaku nyaut jaku enching. Au maka ti baka nya. Ukai muti da pendai utai ke dijaga aku. Kulu kili menema ku ninga. Tebarang ku aku. Nya baik bisi. Aur nya kena ngemba ngembat sida iya. Nama sida ka lari ke seberai lari ke sepiak kulu kili pia ku Uncha bejaku. Nama kebuah Uncha menyadi nyebut duku nadai ba iya? Uji kita berati ka enti kita ngingat jalai ensera. Laban iya kala udah madah munyi tu jaku iya suba. Duku iya enda dikena iya agi, duku ilang nerabang kumbai. Laban duku nya udah dipadu datur iya, dempu uchu iya umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Aaa. Nya kebuah iya enda nguna ilang nya. Bah dini numpang dah. Entah meh. Ga lebuh umpang Jubin enggau Unchat ke dasuh nuju menua Lubang Ribut suba. Sida ke puput ke ribut dua iku tepelanting ngagai menua Bung. Umpang kena temu dini endur. Engka iya nguna duku, engka nya uncha enggai ngangau ke duku nya. Tak tinda alah, kati ku enda deh menyadi gangau ke mene. Au, ti enggai ngangau ke aku ngasuh uncha ngangau ke ni rau kitai. Bela ke nyu begugu. Deh sepiak remang din, ilang nerabang kumbai datai. Ani rau, pupuk ke gegadai. Nya alai leka kitai ke sida deh pendai. Kitai ngenang ke bala entis ke agi di rumah panjai. Lebuh maya bala anak orang Panggau tu ke udah mupuk merejuk ninggal ke endur nya, dia Dentis lalu ngempuru ke bala iya deruai menyadi. Iya nemu, enda semua bala orang ke megai duku tentu deka nanah ke iya enda. Tang sigi bisi. Nya maya tu tadi sepengudah iya ngempuru ke bala orang ke lelaki, bala bujang berani di menua iya dia ratus iya iku laban panjai rumah panjai 70 pintu. Ha. Ni. Nya maya terlalu tama ke bilik. Tama ke bilik tadi tesipak ke anak iya. Hmm. Kumbai orang iya gendang. Indang da anak entis. Oh. Tesipak ke anak inya tadi. Nya anak garing-garing. Patut da gendang tu tadi indang tu nadai meda orang da tanjau. Enda nemu pengawa orang nadai da kenang. Laban kita tembu mabuk sepengudah ke betabuh malam nya. Nya. Hah tusah. Ngali kediri iya. Nya alai. Tama entis tadi iya lalu ngambi utai. Denya bai pansut keruai. Datai deruai lalu dengkah kia memagang utai nya ba mua bala mayuh. Nya alai jaku iya munyi tu, Sapa kita arap lalu nanahka aku sigi enggau aku bempu. Lalu sapa kita ke enda nanahka aku, ke enggai enggau aku ngetanka palan, ngetanka menua tu. Mupuk meh kita. Nya alai kita ke mupuk ngejangka menua tu enda tau malik ke belakang agi. Bala anak telesak uchu ichit kita mega disumpah aku baik jari kaki tauka jaku enti ngenang menua tu disumpah aku parai tekala nya. Nya dinga kita penemu enti semenyadi jaku iya changka amat runding iya jai amat. Tu baka deh. Enti enggai agi nanah ke iya alu mupuk tekala nya dasuh iya. Badu agi ngenang menua nya. Anang ngambu menua nya menua iya empu ti ngambu sigi disumpah iya mati tekala nya. Apo. Kasar chara entis. Nya alai munyi ku kitai tadi baka padi enda semua iya empa enda mega semua iya isi. Bisi ke ulih guna bisi ke enda diguna. Nya alai nyilih mega diri bala bukai. Dia da angkat siku, angkat kedua iku, angkat ketiga iku. Enda nemu nama kebuah runding ke baka nya meh. Kira meh bisi tubuh meniga puluh angkat ninggal ke endur nya. Nya baru entis merati ke memanah ba entang ruai iya. Dia da ruai entis, ruai abung penuh bedijir gasak ke bala orang ke lelaki. Nyadi sida tu tadi ngarap utai ke manah meh laban enggai ga ninggal laban sida enda udah nanah ke entis. Dia dentis lalu muka utai ke dibungkus nang enda bula nya meh keresa ke diberi gerasi ngagai abung udah ba iya magang. Dia lalu dambi utai ke patut lalu dikirah mega memagang pengaruh nya lalu diunsut ke ngagai bala sida ke lelaki. Sapa ke nanah ke iya ke agi bedau tinggal dia diunsut iya memagang semua pengaruh nya nyadi. Nya alai pengaruh lalu dibagi iya memagang ngagai orang ke lelaki endang enda ketimpang nadai ditimpang ke iya. Tan ke palan, tan ke menua kitai tu. Nadai utai tau negu ngachau kitai anang irau. Ti kitai bangan enda alah, aku deka nyeru ngangau kaki gerasi. Pia deka iya bejaku. Ni? Haa. Nya alai iya ke tinggal dia nyampau endar. Bisi ke tubuh em 80 lebih iku bisi ah. Laban bisi udah angkat. Nya meh ke dibagi ni ke bisi ke setak ulu ke setak ili pia mega bisi ke udah nya nangkan ke endur bisi ke tanah bisi ke belakang dibagi iya memagang. Serap atur iya menyadi kira ke meling rumah panjai bejaga ke rumah panjai nya. Nama bisi meda utai teguyat Gasak ka. Laban munsuh mimit pia deh ku jaku. Ya, munsuh enda datai sepuluh iku. Eh. Akai deh menyadi. Au ah nadai ngawa. Pupuk kitai gadai. Enggau tu ku ngeleka kita dulu. Au ah enti sudah nyadung bala iya. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga. Enggai enda enggai sigi betachah laban bisi orang nanah ke entis. Enggau tu mupuk aku.